بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нобэ ди дэрсыр зытеухуар акъидэрэ фӏэщхъуныгъэрэ. Акъидэмкӏэ лъабжьэ лъабжьэу къэтщтар Аль-Имам Ат-Тахауи рахьимахуллах и тхылъыра. Тхылъыр езыр кӏэщӏ, ауэ кӏэщӏыр гурыӏуэгъуейуэ щыт хабзэ. Абы ипкъ иткӏэ зэпкърыхыжын хуей мэхъу. Мис ауэдэрэ зэпкърытхыжурэ дыкӏуэцӏрыкӏыурэ иужьым фигу къэкӏыжмэ дызэджахэр къеджэт. ولا نرى الخروج على أئمتنا وولاة أمورنا وإن جاروا ولا ندعو عليهم ولا ننزع يدا من طاعتهم ونرى طاعتهم من طاعة الله عز وجل فريضة ما لم يأمروا بمعصية وندعو لهم بالصلاح والمعافاة. معافاة. معافاة. Ди имамхэу унафэр зыӏэщӏэлъхэм лей зэрахьэми дыпэщӏэувэжын, зыкъэӏэтын хуейуэ къэтлъытэкъым, нэлати ятхкъым, жыӏэмыдаӏуи дахуэхъукъым, атӏэ абыхэм едэӏуэныр Алыхь лъэщу лъагэм и едэӏуэныгъэм щыщу къалэну къыдолъытэ, гуэныхь зыхэлъ гуэркӏэ унафэ ямыщӏмэ, къинэмыщӏауи ефӏэкӏуэныгъэрэ къэхъумэныгъэрэкӏэ дахуолъаӏуэ. Мис а псалъэухахэр зэпкърытха нэхъ тэмэму пэжу къызэрыдгурыӏуэн и гугъу тщӏа Ахьлу Суннэ уал Джамаам суннэтым тетхэм, жэмаатым хэтхэм я еплъыкӏэр а упщӏэхэм теухуауэ. Мис мыдэ имам Ат-Тахауи рахьимахуллах жиӏара муслъымэнхэм я унафэщӏым зыгуэр щыуагъэ гуэр къыбгъэдэкӏа щхьэкӏэ уэ щыуагъэ болэжьри нобэ щыщӏэдзауэ удиунафэщӏыжым, нобэ щыщӏэдзауэ дынодэӏуэжынукъым жиӏэу ауэдэу абы зыпэщӏэпсэжыну, абы упэщӏэувэжыну ухуиткъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, япэрауэ щыуагъэншэ зыри щыӏэкъым. Абы къикӏыр а шиа, шиит зыхужаӏэхэм ещхьу щымыуэж имам гуэр къэплъыхъуэн хуейуэра. Ауэдэ щыӏэкъым, езыхэм къагупсысауэ щытми икӏи дэ ауэдэ диӏэкъым, дэ цӏыхур зэрыцӏыхум хуэдэу къыдощтэ. Дауи, псом нэ нэхъыфӏыр ахэри дэрикӏи дызыхуэсакъыжынра гуэныхь теухуауэ, ауэ гуэныхь илэжьа къудей жытӏэу ауэдэу лъэныкъуэ едгъэзыну иужь дихьэмэ, дэ зэи икӏи унафэщӏ диӏэну, дэ зэи унафэ диӏэну. Ауэдэ къабзэу дуаи яхуэтщӏым, абы къригъэкӏыр нэлат етхым, дахуэшхыдэӏым, жиӏэуэрэ. Ди я унафэми дыщӏэткъым, абыхэм дыщедаӏуэм и дей Аллаху Тэхьэлам дедаӏуэу къыдолъытэ, жыпӏэу щытмэ, унафэ къытхуэзыщӏар Алыхьыра абыхэм дедэӏуэну. Ауэдэу щыщыткӏэ, Алыхьым имыда гуэр, Алыхьым фӏэмыфӏ гуэр фщӏэ къыджаӏэмэ, мис абыкӏэ дедэӏуэну. Жыпӏэу щытмэ, дэ абыхэм дыщӏедэӏуэжыр ахэм теухуауэ Алыхь Тэхьэлам унафэ къытхуищӏати ара. Езыхэр Алыхь Тэхьэлам емыдэӏуэжу щытмэ, абы теухуауэ дэ дедэӏуэну ди пщэ дэлъым. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, гуэныхь влэжь жаӏэмэ, хьэуэ, къытхуэгъэгъу, абыкӏэ дынывэдэӏуэфынукъым, жытӏыфын хуей. Мыдкӏэ дахуэшхыдэӏым, дуа абыхэм теухуауэ тщӏыӏым, жытӏами, дуа яхудощӏ. Дауэдэу иригъэфӏэкӏуэнухэу, я ӏуэхур къадиӏыгъыну, нэхъыфӏым хуишэнухэу, ӏейм щихъумэнухэу. Мис ар Ахьлу Суннэ уал Джамаам я еплъыкӏэм щыщщ, уеблэмэ а имамхэм, нэхъыжьхэм дуа яхуэщӏыныр хъутӏбэхэм хагъэхьэ хабзэ. Ара кӏэщӏу ар дигу къэдгъэкӏыжауэрэ, иджы абы пыщӏэжауэ щытщ адэкӏэ къэкӏуэнур икӏи. Ара абы тӏэкӏу къыщытедгъэзэжар. ونتبع السنة والجماعة ونجتنب الشذوذ والخلاف والفرقة. Суннэтымрэ жэмыхьэтымрэ дытетщ. Тещхьэрыӏуэныгъэрэ зэтемыхуэныгъэмрэ зэгурымыӏуэныгъэмрэ зыщыдодзей. Нтӏэ, зэрызэхэтхауэ, суннэм дыкӏэлъокӏуэ, суннэм дытетщ, жэмыхьэтым дыхэтщ, араӏэ жиӏар. Суннэтым дытетщ, жэмыхьэтым дыхэтщ. Абы и пхэнжу кӏуэ, мис а уи закъуэ ухъужын, псалъэмакъ къыхэплъхьэн, щымыщ къыхэплъхьэн жиӏэм защыдодзей. Ар лъабжьэшхуэу Ахьлу Суннэ уал Джэмаӏэр зытетыра. Мыр сыт исми ехьэлӏауэ жыпӏэ хъуну, иужь дыдэу къэкӏуа а унафэщӏхэм узэрыхущытым теухуауэ ар зы. Дэ абы теухуауэ ди еплъыкӏэр суннэм къызэрыкӏуара, дэ абы теухуауэ ди еплъыкӏэр имамхэм жаӏара, жэмыхьэтым жаӏара жиӏэу, абы занщӏэу иупхыж мэхъу. Абы и мызакъуэу тхылъ псор и пэм къыщыщӏэдзауэ дыкъызэрикӏуар, мыбы иужькӏи къипсэлъыну, псори зытеухуэжар суннэм къэкӏуа зэрыкӏи, имамхэм ауэдэу жаӏащи, дытету ара, ара ауэдэу щӏыжытӏэри, ара ауэдэу ди фӏэщ щӏэхъури, жиӏэу ауэдэуи зэпкърыпхыж мэхъу. Мыбдежым де щыжиӏа и лъабжьэр сыт жыпӏэу щытмэ, мыбы хуэдэу нэхъыбэ Къурӏэным къыхэхуа, суннэм къыхэхуа жиӏэу ауэдэу куэду щытщ мыбы теухуауэ къэкӏуа. Мис а Аллаху Теалэм къригъэха тхылъым утетыныр, къигъэкӏуа лӏыкӏуэм уедэӏуэныр, щымыщ къыхомылъхьэныр, а зыр тӏу иумыщӏыкӏыныр, абыхэм теухуауэ Къурӏэн аятхэр къащти куэд ӏей щыӏэщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аллаху Теалэм и диным фепхауэ фыщыт, фызэкӏэщӏэмыкӏ, фызэбгъэдэмыкӏ жиӏэу, е Аллахьми федаӏуэ, и лӏыкӏуэми федаӏуэ жиӏэу мис ауэдэу къытригъэзэжурэ ауэдэ аятхэр. Е Аллахь Теалэр фӏыуэ флъагъур пэжмэ, сэ си лъагъуэм фытет, сэ си гъуэгум фытети, мис итӏанэ Аллахь Теалэми фӏыуэ фыкъилъагъун, фи гуэныхьхэри къыфхуигъэгъун жызыӏэ аят. Суннэкӏэ дыкъакӏуэу щытмэ, абыи куэду къыхощ а гупсысэр, псалъэм и хьэтыркӏэ мы ӏумэтыр блыщӏрэ щы гупу зэщхьэщыкӏынущ. Псори, псоми жыхьэнэмэр я натӏэ хъунущ. Зы гупым къищынэмыщӏа жиӏэ хьэдисыр, Я Расулаллах, Алыхьым и лӏыкӏуэ, хэт а гупыр жаӏэу щеупщӏыжхэм, а гупыр сэ нобэ сызытет, си асхьабхэр, си сахьабэхэр зытетыр. Мис апхуэдэу щыт гупыращ, жери, мис апхуэдэу щыт гупыра. Мыкӏэ хъэуаридж зыхужытӏэхэм ятеухуауэ апхуэдизу ткӏийуэ къэкӏуахэм къыщӏэкӏуар, мис абы тетхэтэкъыми ара а Къурӏэным лъэныкъуэ ирагъэзауэ, суннэ лъэныкъуэ ирагъэзауэ зэрыщытара. Нэгъуэщӏ зы хьэдис япэм зэхэтхауэ щымытагъэнкӏэ хъун, нетӏэ къэкӏуам ещхьу, ауэ и кӏэухыр нэгъуэщӏу. Блыщӏрэ тӏурикӏи жыхьэнэмэм кӏуэнут, зы закъуэра жэнэтым кӏуэнут. Ар а жэмыхьэтыращ, жэмыхьэтыр зи гугъу ищӏыр, сахьабэхэр зытетара. Сэ си ӏумэтым зы гуп къахэкӏынущ. Сэ си ӏумэтым зы гуп къахэкӏыну. Аль-Ахуа жыхуиӏэм кърихьэкӏ жиӏа. Аль-Ахуа щхьэзыфӏэфӏыныгъэра, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ диным. Езыхэм я фӏэфӏ теухуауэ, езым я акъылым къитӏэс теухуауэ, я акъылым зэригъэзахуэ теухуауэ диныр зезыхьэну хуейхэра. Езым къагурыӏуэр дин, къагурымыӏуэр динкъым. Езыхэр зэсар дин, зэмысар динкъым. Езым яфӏэфӏыр дин, яфӏэмыфӏыр динкъым. Мис ар хьэуа жыхуиӏэра. Мис апхуэдэу абы кърихьэкӏыу жи. Абы кърихьэкӏыу. Ар я лъыми икӏи хыхьауэ, я къупщхьэми хыхьауэ жи. Зыгуэрым ирегъэщхь ар урам дэт хьэхэм. Уз гуэр къащеуалӏэ щыӏэ. Сыт хуэдэ уз? А? Нэгъуэщӏу сыт ар, ар къызэуз хьэм сыт хуэдэ сыт зэреджэ? Нтӏэ, адыгэбзэкӏэ? А? Пщӏэрэ адыгэбзэкӏэ абы зэреджэ? Делэ уз абы зэреджэ. Щытмэ, хьэм делэ моду, делэ моду мэхъу. Зэдзэкъари, зэдзэкъами дэ леишхуэ ирех абы. Дэни хохьэ. Ар къедзэкъа иужькӏэ цӏыхум абы а узыр дэни хохьэ, и къупщхьэми хохьэ, и лъыми хохьэ. И шынагъуэ цӏыхум и ӏуэхур икӏэщӏыпӏэкӏэ зыгуэр зримыхьэлӏэмэ, илӏыкӏынкӏэ хъуну. Ара зэрыщытыр абы ирегъэщхь, мис а ахуа, мис а щхьэзыфӏэфӏыныгъэ жиӏэ зыхэтхэм, мис а узым кърихуэкӏ, а узым кърихьэкӏхэм ирегъэщхь, алейхи сэлату уэсселам. Нэгъуэщӏ хьэдис куэду зыхэтхэм ящыщщ. Ди хьэдис дерсхэми къахэхуэнущ ар Алыхьым жиӏэмэ гъунэгъуу. Алейхи сэлату уэсселам гум щӏыхьу зы уаз къыдитати, ди нэпсхэри абы къыщӏихуа, дигухэри игъэкӏэзыза. Абы иужькӏэ зы къэтэджри, я Расул Аллах, езы къэпсалъэри сахьабэхэм ящыщ, я Расул Аллах, мыр моуэ уаз къыдэпта, гъуэгум техьэж, ежьэж, абы иужькӏэ ямылъагъужыну цӏыхум и уаз тыкӏэ, сыт уэсяту къытхуэпщӏыр? Щыжиӏэм, алейхи сэлату уэсселам, фыдэӏуэну, жыӏэдаӏуэу фыщытыну, мис ар си уэсятщ, сэ си иужькӏэ зэтемыхуэныгъэ куэд фэ флъагъуну, щыӏэну. Аращи, нобэ мис абы си суннэт щыӏэм, хъалифэ захуэхэм я узэщӏахэм я суннэм фытет, абы быдэу епхауэ фыщыт, жиӏэ хьэдисым. Мис ар икӏи мы нобэ иджыпсту дызыхэтым занщӏэу епха. Ибн Масӏуд радиаллаху анхум гъэщӏэгъуэну зы гупсысэр зы ещӏыжри, лӏо жиӏэр. Зыгуэрым дытетын жызыӏэ къыфхэту щытмэ, яни зы хабзэ гуэрым епхауэ фыщытыну фыхуеймэ, фызытетынур, фызэпхауэ щытынур фи япэ ита дунейм ехыжаращ. Пщтымэ ар зытетар зыхэкӏауэ щытщ. Мыдрей иджыпсту псэум иджыри и ӏуэхур зэрыхъунур щӏэ. Абы зихъуэжынкӏэ хъун, абы нэгъуэщӏ гуэр фигъэлъагъункӏэри хъун. Нобэ мис ди нэгу щӏокӏ, ауэдэ куэд дэ нобэ зым тету, пщэдей нэгъуэщӏ тету, пщэдеймыщкӏэ нэгъуэщӏ гуэр хъужауэ. Мис а зызыхъуэжхэм уэ абыхэм захъуэжыхукӏэ уэри уи диныр пхъуэжу щытмэ, утеунэхъуэнкӏэри хъуну. Хэт зи гугъу ищӏыр мыбдежым дей Ибн Масӏуд Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и гъуса цӏыху лъапӏэхэра зи гугъу ищӏыр. Абыхэм нэхъ лъапӏэ мы ӏумэтым хэтаӏым, абыхэм нэхъ гукъабзи, абыхэм нэхъ щӏэныгъэ куу зыбгъэдэлъаи, фэрыщӏагъым нэхъ пэжыжьэу щытаи зыри щыӏаӏым. Ахэр ауэ сытми икӏи Аллаху Теала къыхихыу и Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам гъусэ хуищӏа. Ахэр ауэ сытми икӏи мы диным, мы диныр ягъэкӏуэтэну абы хуигъэхьэзыра. Аращи, ахэм я пщӏэр фщӏэжу мы дунейм фытет, ахэм къагъэна лъагъуэм фытет. Я хьэл, я хьэл-щэн теухуауэ ӏэмал зэриӏэкӏэ мис ар зыхэфлъхьэ, я дин зехьэкӏэр къафщӏэ, ахэр гъуэгу захуэм тетар, жери апхуэдэу дахэу Ибн Масӏуд радиаллаху анхум ар къыдбгъэделъхьэж. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, мутауатир жаӏэу зэхэфха? Нтӏэ, егъэлеяуэ куэдым шэч къытепхьэжынкӏэ ӏэмал имыӏэу щыт. Бжыгъэр къабгъэдэкӏауэ щытщ мис дэ гупсысэр дэ ди дин теухуауэ. Адэкӏэ, мы гьэкъидэм, фӏэщхъуныгъэм ехьэлӏауэ къэкӏуа упщӏэхэр щы ипщӏыкӏ мэхъу. Зыр лъабжьэшхуэу щытра, етӏуанэр а лъабжьэшхуэхэр Къыдгурыӏуэн папщӏэ щыӏэхэра, ещанэр а лъабжьэшхуэхэр мыкӏуэдыжын папщӏэ, зыгуэр хамылъхьэн папщӏэ щыӏэхэра. Лъабжьэшхуэ гурыӏуэгъуэм зэ иманым и рукних. Мыдкӏэ мис иджысту гъунэгъуу жытӏари абы хеубыдэ унафэщӏхэм зэрыбгъэдэтын хуей щӏыкӏэ жыхуиӏэр. Мокӏэ аль-асма уас-сифатым теухуауэ бгъэдыхьэкӏэ тэмэм уиӏэныр. Мыдрейуэ ахэр щыӏэн папщӏэ, ахэр гурыӏуэгъуэ хъун папщӏэ сыт щыӏэ жыпӏэу щытмэ, абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм къапсэлъа лъабжьэхэр щыӏэ. Къэуаид жыхуаӏэр, сэ сщӏэрэ, правила жыхуаӏэр. Мис ахэр щыӏэзи, мис ахэр тщӏэн хуей, мис ахэм дыщыгъуазэу дыщытын хуей. Ещанэр зэхъуэкӏыныгъэ гуэр абы къыхэмыхьэн папщӏэ дызыхуэсакъын хуейхэр, мис а иужькӏэ къыжиӏарэ псалъэмакъым дыщышыну, нэгъуэщӏ гуэр къыхэтлъхьэным дыфӏэлӏыкӏыу, защыддзейуэ допсэу жыхуиӏэра. Иджы ӏуэхум тепсэлъыхьри, иджы ӏуэхур зиӏысыр зэпкърытхыжын хуей хъуа. Суннэр зиӏысыр сыт, жэмаатыр зиӏысыр сыт, жиӏэнкӏэ хъун цӏыху. Модизу кӏыхьу ебгъэкӏуэкӏ суннэр зиӏысыр сыт, жэмаатыр зиӏысыр сыт. Абыкӏэ къыщӏэддза хъун. Суннэ жытӏэу щытмэ, къидгъэкӏыр Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам зытетарэ жиӏарэ акъидэм теухуауэ. Дэ иджысту дызыхэтыр акъидэращи, суннэм тет жытӏэу щытмэ, къидгъэкӏыр Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам акъидэ ӏуэхухэм теухуауэ, къипсэлъар акъидэ ӏуэхухэм теухуауэ къыдбгъэдилъхьа. Мис ара. Ара суннэ хъужыр. Мис абы дытет. Дызэрытетри дэ езым абы къыхэтхыжраӏым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэм, имамышхуэхэм зэрыжаӏам хуэдэу, зэратхам хуэдэу. Мис апхуэдэу суннэмрэ акъидэмрэ занщӏэу зэрызэпыщӏам папщӏэ, акъидэм теухуауэ тхылъ зытха щӏэныгъэлӏ куэд щыӏэ. Суннэ, суннэ фӏищауэ тхылъым. Суннэ жиӏэу иту, къызэӏухамэ акъидэм тепсэлъыхьу. Суннэ жиӏэу тету и щхьэм, къызэӏухамэ акъидэм тепсэлъыхьу. Е псори иту, хьэдисхэр псори иту, ауэ зыщӏыпӏэ дей носри, суннэм епхауэ щытыну жерикӏи, къоджэри акъидэ теухуа хьэдисхэр къихь. Акъидэм теухуа хьэдисхэр апхуэдэу зэпха аитӏури. Мыкӏэ джэмаат жытӏэу щытмэ, джэмаатым абы зы лъэныкъуэкӏэ щӏэныгъэ, акъидэм ехьэлӏа щӏэныгъэм теухуауэ зэгурыӏуауэ зэтехуэу щыт гуп жыпӏэу ар къипх мэхъу. Щӏэныгъэ теухуауэ зэтехуа. Ар хэт жыпӏэу щытмэ, япэ дыдэ абы къикӏыр сахьабэхэра, мыкӏэ сахьабэхэр, а сахьабэхэр зытетар къэзыхьыжа табиин зэуэдурэ укъыкӏуэцӏрыкӏрэ. Дэнэ нэмысами, ахэр псори а жэмаатым щыщ. Мыкӏэ ӏэпкълъэпкъкӏэ узэгъусэн, жэмаату узыхэтын жиӏэри, ар иджыри хуэмыхьыжыну а жэмаат псалъэм къеубыд. Абы щытмэ, гупсысэ зытехуэмэ, уи акъидэр зытехуэмэ, уи ӏэпкълъэпкъкӏи зэпэгъунэгъуу щытыну, зы ӏуэхуи зыдэпщӏэну. Гупсысэ зытемыхуэу щытмэ, ӏэпкълъэпкъри зытехуэнукъым, зэгъусэнукъым. Мес хъэуариджхэр сыт щӏахэкӏуэтар, щӏахэкӏуэтам абы и лъабжьэ хуэхъуар я еплъыкӏэрэ япэжьэ гупсысэ еплъыкӏэкӏэ темыхуэу ирагъажьэри, адэкӏэ я ӏэпкълъэпкъри жыжьэ хъуа. Мыдрейуэ защыдодзей жыхуиӏэр сытыт абдеж зэрыжиӏа дауэдэу? Нтӏэ, тещхьэрыукӏыныгъэ жыхуиӏэр хьэрыпыбзэкӏэ шузуз. Ар уи закъуэу ухъужынра? Хьэдисми къыхощ ар, зи закъуэр и закъуэу жыхьэнэмэм кӏуэнущ жиӏэрикӏи. А иджысту гупым хэкӏэрэхъукӏар, къемэт махуэми а гупым яхэкӏэрэхъукӏауэ, мы гупыр жэнэтым кӏуэну, езыр и закъуэр жыхьэнэмэм кӏуэну жиӏэура. Ауэ зи закъуэм къригъэкӏыр зи закъуэр пэжым тету зи закъуэ хъужара, атӏэ пэжым текӏыу зи закъуэ хъужара, мис а щхьэзыфӏэфӏыныгъэм ихь цӏыхура, а жэмаат жыхуэтӏам, а сахьабэхэм, а сахьабэ зытета а гъуэгу къыкӏуэцӏрыкӏым текӏыу нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэзылъхьара. Мис ара. Ар ауэдэу тещхьэрыукӏахэр. Е лъабжьэшхуэхэм теухуауэ тещхьэрыукӏын, е лъабжьэшхуэ мыхъуу а лъабжьэшхуэхэм къыкӏэщӏэкӏыжа упщӏэ нэхъ цӏыкӏухэм теухуауэ ӏуэхум тещхьэрыукӏын цӏыхур. Лъабжьэшхуэхэр сыт жыпӏэу щытмэ, мес а нетӏэ къыжытӏахэрэ а иманым и рукн. И рукнхэр, мис ар ахьлу суннэ уал джэмаам къазэрыгурыӏуам хуэдэу къыгурымыӏуэн, езым и еплъыкӏэ гуэр иӏыжын. Абыхэм темыхуэу. Нэхъ цӏыкӏуу сыт жыпӏэу щытмэ, лъабжьэхэм теухуауэ тохуэ, ауэ упщӏэ хэха гуэр теухуауэ е пхэнжу зыгуэр къыгурыӏуа, е хьэдисыр езым мыпэжу къылъыӏэса. Мис ауэдэу езым зыгуэру зыпкърехыр икӏи упщӏэ хэха гуэр теухуауэ, упщӏэ хэха гуэр теухуауэ тощхьэрыукӏ. Тощхьэрыукӏ. Тӏури дахэкъым, ар ауэ шынагъуэр ахьлу суннэ уал джэмаам хэкӏыпауэ ябжыр, мис а лъабжьэхэмкӏэ текӏарэ, мыдрейр ахьлу суннэ уал джэмаам щыщу ябж, ауэ а упщӏэм теухуауэ щыуа, а упщӏэм теухуауэ гъуэщащ жаӏэ ауэдэ цӏыхур. Ауэ ар ауэдэу жыӏэгъуафӏэ щхьэкӏэ зэхэхыгъуафӏэу, зэхэдзэгъуафӏэу щыткъым. Хэт лъабжьэм текӏами, хэт мыдрей нэхъ ӏуэху цӏыкӏухэм текӏауэ щытми икӏи. Мыкӏэ тещхьэрыукӏа жиӏа, итӏанэ сыт жиӏа? Зэтемыхуэныгъэ. Зэтемыхуэныгъэ къыхэзылъхьэным абы дэ зыщыдодзей. Щымыщ къыхэтлъхьэ, псалъэмакъ къызэрыкӏын къыхэтлъхьэ, фитнэ къызэрыкӏын къыхэтлъхьэ. Тӏу ягуэш, мис апхуэдэу зэтекӏыныгъэ жыхуиӏэр. Зыр акъидэм ехьэлӏара, адрейр фикъхым ехьэлӏара. Акъидэр иджыпсту дызыхэтра, абы теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр зытехуауэ, иджмаӏ зыхужаӏэм хуэдэу щыӏэу щытмэ, абы нэгъуэщӏ зыми зыри къыхилъхьэну хуиткъым. Ауэ абы нэмыс упщӏэм теухуауэ зэтемыхуэныгъэ гуэр щыӏэнкӏэ мэхъу, сахьабэхэм я зэхуакуми ауэдэ гуэр къыдэхъуа. Пщӏэжрэ ауэдэ гуэр акъидэм теухуауэ тӏэкӏу зэтемыхуахэу сахьабэхэр? Ипэкӏэ къыхэща. Пщӏэжрэ зыри? Хьэмэрэ акъидэ жаӏэмэ, зы еплъыкӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ щымыӏэу къыпщыхъурэ? Дунейм ехыжаӏым жиӏэу, лӏаӏым жиӏэу, ари абы щыщщ. Нэгъуэщӏ фигу къэкӏыжрэ? Пегъымбар алейхи сэлату уэсселам щаӏэтам щыгъуэ, Аллахь Тэхьэлэр и нэкӏэ илъэгъуа хьэмэрэ имылъэгъуа жиӏэ. Къэхъуа ауэдэ зыгуэр зэтемыхуэныгъэ е лӏам кхъэм и дей гьэзаб щишэчрэ хьэмэ щимышэчрэ жаӏэу. Абы теухуауи къыдэхъуа я зэхуаку зыгуэр къыдэхъуа. Мис апхуэдэурэ щыӏэ зыгуэрхэр. Ауэ ахэр лъабжьэшхуэхэм ехьэлӏа, лъабжьэшхуэхэм теухуауэ псори зэтохуэ. Мис апхуэдэ уэдэхэм теухуауэ еплъыкӏэ зэмыщхьхэр къапсэлъа. Мыкӏэ фикъ теухуауэ къапщу щытмэ, абы и ӏуэхур нэхъ тыншщ. Нэмэз щӏыкӏэ, андез щтэкӏэ, мокӏэ нэчыхь тхыкӏэ, щэн-щэхуэным теухуа, нэгъуэщӏым теухуа, мис ахэм теухуауэ зэтемыхуэныгъэ куэдей щыӏэщ, ара? Ар ауэдэу шынагъуэ щыткъым. Ауэ ари щымыхъун, щымыхъунхэри щыӏэщ. Мыр фикъым ехьэлӏащи, щхьэж зыхуейр жиӏэну хуитщ жиӏэну, ауэдэу укъуэдияуэ щыткъым ар. Атӏэ, ауэ пщӏэ фитнэ гуэр къикӏынумэ, абы псалъэмакъ къикӏынумэ, абы цӏыхур зэщигъэхьэжыну щытмэ, умыщӏэнра тэмэмыр. Тэмэмым и мызакъуэу пщӏэ хъуну. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным и еджэкӏэ зыбжанэ щыӏэ, ара? Щыӏэ, блы щыӏэ, пщӏы щыӏэ. Уэ ахэм ущыгъуазэщи, утоувэри нэмэзым, ахэм ящыщ зэи зэхэзымыха гупым япэм уоувэри, модэ Африкэм нэмэз зэрыщагъэщӏым ещхьу абыхэм я еджэкӏэкӏэ укъоджэ. Уи щӏыбагъым дэтхэм мыбы жиӏэ сыт, мы къызэджэ сыт, мы Къурӏэн хьэмэрэ нэгъуэщӏ жыбогъэӏэ. Абы псалъэмакъ къокӏ. Абы ди нэмэзыр хъуауэ пӏэрэ, мыхъуауэ пӏэрэ, мы ди ӏимамыр Пэжым тету пӏэрэ, темыту пӏэрэ? Ӏэджэ къокӏ абы. Фикъ упщӏэ зикӏа. Хъуну, ауэдэ цӏыхум илэжь хъуну. Абы и зы щапхъэ къэтхьын деж дей сахьабэхэм я зэманым къэхъуауэ. Минэм хьэжым дей, хьэж щӏыгъуэм и дей, Минэм щыщыӏэм и дей цӏыхухэр нэмэзхэр а рэкаатиплӏ хъухэр плӏыуэ ящӏэ хьэмэ тӏурытӏурэ зэращӏыр. А? Щӏэжрэ? А? Тӏурытӏурэ? Кӏэщӏу бощӏ. Ара? Плӏыр тӏууэ бощӏ. Ара суннэ нэхъ техуэри. А Усман радиаллаху анху плӏырыплӏырэ ищӏт нэмэзхэр. Плӏырыплӏырэ ищӏт. Ибн Масуд абы теухуауэ суннэм аращ зэрыщытыр жиӏэт. Тӏурытӏу пщӏыныращ жиӏэт. Ауэ кӏуэти Усман радиаллаху анху имаму щыувым и дей плӏы дищӏт. Плӏы дищӏт. Арати, къеупщӏаха Ибн Масуд, суннэм мыра техуэр жыбоӏэ, итӏанэкӏи суннэм темыхуэ, темыхуэу ящӏа дыбощӏэ, жарикӏи. Ауэдэ щхьэ пщӏырэ, жарикӏи. Атӏэ лӏо жиӏар Ибн Масуд. Ауэдэм, мыуэдэм и дей утемыхуэу зыгуэр къыхэплъхьэныр мыхъумыщӏагъэшхуэ хэлъ жиӏэт, шынагъуэшхуэ хэлъ жиӏэт. Апхуэдэу имам унафэщӏу япэ иту, хьэуэ, сэ абы нэмэз дэсщӏынукъым, хьэуэ, сэ си еплъыкӏэ нэгъуэщӏ жыпӏэу укъэувмэ, абы ӏуэхушхуэ къокӏ. Абы ӏуэхушхуэ къокӏ жери. Кӏуэ, Усман мыбдежым дей гуэныхь гуэр илэжьра, абы еплъыкӏэ гуэр иӏэжу зыгуэрым къыхихтэкъым. Тегъэщӏапӏэ гуэр иӏэт. Ауэ модрей нэхъ пэжу щытт. Ар Ибн Масуд щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу зэрыщытам щыхьэт техъуэ щапхъэ. Щӏэныгъэм и мызакъуэу сытыт бгъэдэлъыр? ӏущыгъэ бгъэдэлъ. ӏущыгъэ бгъэдэлъ цӏыху губзыгъэу щытт. Ибн Масудрэ Усманрэ я зэхуакум зыгуэр къыдэхъуауэ щыта, тӏэкӏу зэщэхъуауэ щыта, зыгуэрхэмкӏи зыхуигъэгусат Ибн Масуд Усман. Ауэдэу щыт пэтрэ ар къыхилъхьакъым ӏуэхум. Ар дунеягъэ ӏуэхум нэхъ епхауэ щытт, диныр къабзэу зэрызекӏуэным иужь итт. Сэ моуэдэу Усман мобдей къыщызищӏащи, мыбдей сэ абы ещӏэжыр фэзгъэлъагъун жиӏа, атӏэ я псалъэр зыуэ зэрыщытын, псалъэмакъ я зэхуакум къызэрыдэмыхъун, мис ар нэхъ япэ иригъэщу щыта.